استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبر والميت ويسوع المامون والى قبر سيدنا حبيب الرسول صلى الله عليه وسلم واهل بيته الكرام والصحابه الكرام والتابعين والعلماء والاولياء الصالحين خصوصا روح مولانا شيخ محمد ارشد بن جعفر بن قيم الشاذلي بن كشف الانور بن اسماعيل ومشايخنا وعلمنا والدين امهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا اجمعين والى جميع اخواننا المسلمين والمسلمات ان الله يغفر درجاتهم في الجنه ويعين علينا وعلى ذريتنا اجمعين من بركاتهم وانوارهم واسرارهم وعلومهم ونفعتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والاخره على هذه النيه وعلى كل من هو بإسراف الصالح الى حضره النبي الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويقر وبدل الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Awal sekitar 20. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam, supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah yang kecil dan yang besar semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Nikmat daripada Allah yang disimpannya semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang belum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada dan yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah, dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan, setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya bisisawan daripada negara lain. Misalnya negara apa katakanlah. Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang sudah bisisawan karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung, dan negara lain akan menyasar kayak kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sengsara, orang lain menambah sengsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah.
Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita. Jangan sampai rumah tangga kita yang kurangnya 5 orang atau 4 orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? La mani'a lima a'taita wa la mu'ti wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minka jaddi. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah SAW ke jalan syukur akan Allah Subhanahu wa taala. Kita membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang yang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu dari mana? Dari mana? Dari diri sendiri. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita, selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balung ada di unjuk Tuhan lawan kita, terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah bisa ayam 4, nang 4 ini tetap sekali nang di 3 rumah membariakan ayamnya lawan kita 2 dengan alasan krisis ekonomi kada kawa mau panik. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam, bukan pengasuh manusia. Kan biasa kalau manusia itu bisi anak ada kawan maharagu diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Kada kawan lagi ulun maharagu ayam lihat. Kalau kamu umpani ulun serahkan orang pian aja. Napa lagi? Hujan yang lain pulang, ulun kada kawa lagi aja mau urus umpan. Ulun sibuk jadi umpan-umpan yang ada di rumah ulun bariakan lawan pian. Nah, kada batukar umpannya, ayam dibari orang, umpannya dibari orang, napa lagi? Dan seterusnya mundak bapandar kita jadi orang ahli muntong dan kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli mengamalkan, jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pandai, yang penting suap di antar maksud suap di sini ditaguk, bukan suap yang artinya nang jagar menyebabkan negara terlena aja. Karena itu nyanyian lah, umpat badun dangpan ayo napa pilihan lagunya terlena kita ulai ujar ayu terlena, aku terlena. Negara yang sudah hampir kesanda segala-galanya diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, di antaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara yang susah umpamanya, maka nang sugih mau utangi, nang sudah kada kalau bayar utang masih saja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar.
hidup yang penting, hai umat Rasulullah. Makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah SAW masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah SAW bersabda, tanya dulu mayat itu ada utang enggak? Dijawab oleh keluarganya ada utang. Kata Rasulullah, silahkan yang lain menyembahyangkan, saya tidak ikut menyembahyangkan. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1.000 bayar 1.000 boleh. Dalamkan itu ruginya. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya yang menghutangi. Kiamat menghutangi, berpikir nak nagih. Kan membaratakan ke orang namanya. Ya kada. Nah, lamun patut pulang bapintaan kasih ke kemari duit hendak bayar utang. Nang ba utang abah, nang membayarinya anak cucu. Gimana? Napa anak cucu sudah merasa nang ini abah bisa berutang aja, nang membayari unda berjual waluh di korteng desan bayar utang sidin. Utangnya pulang kada jaga unda, desan masuk kontong sidin. Napa ada anak buah pada serentak tengah malam berdoa, ya Allah, abah ulun mati akan jadi hantu. Siapa-siapa abah nang menzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sebab si anak kena zalim, abahnya nang menzalim. Rasulullah bersabda, da'watul madlum mustajabatun walau kanat min kafirin. Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasan, maka langsung dibalas Allah walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani mendolim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji hendak menolong, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menolong. Malah orang asal-asal menolonginya dihinyitnya. Dolim babanara. Berjanji pulang dengan nama Allah. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anak dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala tidak menerima sogok tapal suap sebagainya lamun sedikit. Bisa kalinya, ya Allah, ya Allah, kada penyupan, kada pemalu lagi. Samut yang tahu, namanya itu apa? Korupsi. Samut ya tahu. Apalagi manusia kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutkan, ya siapa lagi yang ditakutkan? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku, ini kalau kawa robah keadaan negara nyawa menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja Kalimantan Selatan. Kalau kada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah wal jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau kada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak yang kada katujuan seorang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, keluarga nyawa. Keluarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa sorongan barang itu terakhir. Mata supaya ahlus sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlus sunnah wal jamaah, lidah ahlus sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlus sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Pada ahlus sunnah wal jamaah lidahnya macam apa kita seorang pendatang
Misalnya ulun ke hulu sungai, sekali sampai di hulu sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun ulang martapura. Macam apa ahlu sunnahnya? Ahlu sunnah itu jangan sampai orang pendatang jadi kepala di kampung orang. Istilah sekarang itu yang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada yang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus, bukan politikus. Pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pulang. Putra daerah. Rasulullah SAW menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya, فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya, balik ke kampungnya, pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu yang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya, supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Paham? Rasulullah menjelaskan, ya ahlal Yaman, Yamanakum. Hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Jadi orang-orang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu nya nuntut ilmu, udah alim disuruh balik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita yang pendatang jadi makmum. Jangan si pendatang yang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya. Tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? Afsaduha, dia merusak keadaan yang di daerah itu dirubah. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahkan daerah itu kurang baik. Paham kan? Apalagi berucap karena martapura hendak unda rusak, hendak unda hancur. Ya Allah, seorang orang mana Allah Ta'ala saksinya malaikat menulis sombong babana. Seorang orang mana datang di mana ini banyak yang sudah terlanggar oleh masalah ini. Banyak terlanggar sampai ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad, bangsanya itu nang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad, kalian ingat halnya. Segap Habib Ahmad bin Muhammad As-Segap, Semarang. Beliau pada ketika dahulu itu menakuni lawan aku. Ujar sidin nyawa membaca kitab kenapa? Ujarku Irsyadul Ibad waktu itu. Ujar sidin bagus. Kena unda malajari nyawa Irsyadul Qulub. Ujar sidin. Setahun aku bulik di sini, apa-apa nang aku gawi setahunan, kemudian kembali lagi ke sana, terdapat sidin, dibaca sidin, sondar ada laporan aku sedikit.
Semua tingkah lakuku setahunan itu dibaca sedikit. Habib Ahmad dan Muhammad. Kemudian Sidin duduk serombongan di teres di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir. Pulang kita Maktabura juga. Baik itu lalu Sidin berkio aku duduk di parak jamban serombongan mau umat. Zen ya Sidin. Nya Arab tuh pada Zen ini menyambat aku di mana aja mesti Zen. Untung juga Zen lah, ya kanya jin ya Sidin. Robak awal hantu. Jin dan jun. Lebih ya Pak. Kemari datang ya. Datang situ. Alam Nasrah sudah turun enggak? Udah bah. Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun Alam Nasrah enggak usah ngelamun lagi, percuma. Diom ya. Zen, saman mana? Cari dia, julak ada dalam kamar, kada guring lagi julak, cerewet mati Sidin. Ada dia panggil, lak apa nama? Tuh Habib Ahmad berkiok keluar, bakal keluar. Seman, berdiam julak. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca habis itu Badruddin mana? Cari pulang, guring tidur, rogot. Bangunin. Bahasa orang sana bangunin. Nah, kita sidilah ngenin. Dibangunkan Guru Badruddin bangun. Apa kabar Zaini? Itu Habib Ahmad menyobian bangunnya beribat marah orang lambat bangunnya dikit. Datangnya situ Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Badruddin, Zaini, kamu dan Seman jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca pulang udah. Ayo masing-masing gitu. Masing-masing pulang udah. Iya, aku nih boleh ke kamar aku juga julak ke kamar julak juga ribet ke kamar ribet juga habis. Limbah itu. Ini Kemis malamnya Jumat. Siap sudah. Aku nih bersiap sudah dalail sudah siap. Malam Jumat burda malam Jumat. Sekalinya limbahnya para azan maghrib. Madi Sidin lawan anak Haji Kadir ngarannya Ahmadi. Datang Madi. Siapkan mobil. Isi minyaknya. Jasa jalan. Bahari minyak murah aja. Wah ini berapa tahu. Jadi ujar orang wajah ini wali kada lagi di Indonesia. Ya kanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang, listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Taala berjual minyak? Kenapa dilibatkan? Sidin nunjukin kumpang kampes mas membayari listrik. Orang kasih carian, nang bacari dan mau. Ayo ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita merasa didolim kurang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita? Lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwata. Menolong kada kawa, menyakiti kada kawa. Kita harus buka kepada nang mendatangkan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan.
tarafkan dan tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam. Apa aja? Ya Allah, ulang kada panukar minyak, lapor yang murahkan harganya habis. Ini kada nang disalahkan Sumea nang kawalnya Su Ajrail kan Sumea berjual minyak aja. Inya lawan kita sama aja hamba Allah juga, kada badaya upaya juga, baik kita langsung kepada Allah. Matinya setiap apa yang terjadi kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah juga. Jadi jangan mengurus yang di bawah, kita urus yang di atas. Pahamlah? Nya orang kawin itu mulai di atas juga, mainnya dulu. Ya kalau dah di atas dulu, nah hanya mencari tangan. Ya karena dia kan dua kalau aneh itu setelan deh. Mulai di atas kalau hanya berturun ke bawah urusuk sepura-pura kada tahu. Ngalih mana pura-pura dalam perahuan ngalih. Sudah aku sampaikan. Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada meyakini juga. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku Kolampayang, maka itulah diantaranya pesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan orang barat demo. Ingatlah semua apa pekerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Nah itu. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada almar'u ma'man ahab. Siapa yang paling dikasihinya, maka di situ inya bertetap. Kalau Datuk Kolampayang kasih lawan aku, maka silin tetap bakaya aku. Kada memisah itu. Apalagi orang tua sudah mati itu bebas, kada ada penyakit lagi. Cucunya nambah penyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, dielangi nang garing. Bukan nang garing, dielang kayak nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya tak paling ajaib orang nang kada baduit mau utang lawan nang baduit kan talipang ya kan murid mau utang lawan guru kan tak paling jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa sebenarnya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada tahu. Setiap apa-apa nang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang peringatan. Listrik larang peringatan. Telepon larang peringatan. Peringatan. Bini wani peringatan. Mintuha kada meelangi peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kenapa? Garang mau mengambil mintuhan nangka itu. Kenapa mau kawin lawan anak bini nangka itu? Kan kita nang salah. Kenapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kadanya orang-orang nang salah, seorang nang salah pilih. Tapi pilih durian dah ada. Ya kada ada. Tapi pilih durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita pilih durian Bangkok. Bukan Bangkok, Bangkok. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. Wa ma ana bidzallamin lil 'abid. Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba yang menzalim dirinya.
Matinya sudah dipadahkan, teliti sebelum membeli. Kalau nak nukar durian diteliti dulu. Kalau pina duriannya itu kada sing lobangan tapi manatah. Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya tak ada kawa jua. Nah, alamun mantah dikarasi juga pulang mintuna sekalinya haram malacung duriannya karena mintuha nang lupa kada taliti milih durian, apalagi nyata baluang duriannya baluang, nyata bana di dalamnya ada ya Allah biha nyata-nyata ada celananya, nyata-nyata ada aibnya. Kenapa jadi ditukari? Nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang bajualan durian. Nang bajual durian itu kasihan, menungguinya habis lilin hidupi pulang. Ya kalau ada gantongan Johor asar kali ingat sembahyang lagi sapali aja bang, nama jual durian kalau sembahyang sapali ya kalau bawa 100 ya 90. Ya kalau bawa 100 ya 90 kalau sembahyang. Tapi nang menjual durian di situ di muka jalanan sekumpul, penyembah yang terus, maka bau iwek benar, bau iwek, maka lama tamah. Nah, cia nukar durian kapian ya. Nah, ujian acil ada aja cilai aja cilai. Mudah-mudahan berkatian mengaji kayu durian agak gampangan. Ujar satam pulang, mudahan jangan habis payu duriannya. Jadi sisanya aku karena dibaliakan sidin. Berdoa satam. Maaf pamlah. Nya biasa daripada dibawa burik duriannya buruk, baik diunjukkan satam. Satamnya pulang ingat-ingat kawan-kawan buruk. Nang mana pina banyak ulatnya unjuk kawan buruk. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku nang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam hendaknya menjadi waliullah ta'ala. Waliullah ta'ala itu senang mengerjakan segala macam nang segala menghinakan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Mengamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu. Jangan sumpan-sumpan kita membuangi sampah-sampah macam-macam. Jangan. Kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat kurang menuntut ilmu dan beribadah, maka kita berpahala benar membersihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin wa ruk'a'is sujud. Ya kakak ada dalam jahat-jahat itu, nah apa yang dibarasihi? Ya kakak ada sampah, nah apa yang dibuang? Nah itu. Jadi lamun motor sampah sudah ada lagi rusak, nah keluar akan motor nang hanyar-hanyar. Salah kata jargon. Motor hanya bisi, motor sampah rusak kada yang menggantinya. Di mana nak akut sampah motornya rusak? Kan sudah ditukarkan motor gasan sampah, sudah ditukarkan motor gasan kurang nang sakit dan mati ambulans. Napa lagi? Pemadam kebakaran sudah diusahakan lon pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhur. Sehingga dapat di sini pemadam 6 benar-benar sehingga kada terpakai karena jalan yang halus kada kau masuk. Nah apalagi
Dilatih ulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Pada gampangan, pak pertama kali latihan naik di atas pemadamnya gana. Bunyinya kan kayak itu, kalau kayak obat tinju aja telah sekalinya harot langgar tegangan listrik malam. Nah, kalau kalian kali listrik halang motor tinggi pada kena untung ikan nang ini tadi sudah dikinumi rasa. Orang minum rasa subur di air timbul kadang mati kalau rasanya keluar dulu. Jadi bila nyemuak rasa mati itu juga rasa apa kata. Cukup sudah kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian yang dalam regol tiap-tiap buah rumah 8 nikong. 8 kali 17. Itu nang kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin masuk, siapa nang kada. Jadi kan ada masalah jatah itu ada masalah. Ini napa? Abah tuh kada adil. Si anu dibuat ke kubur sini, aku kada dibuat, maka aku anak silin jua, anak angkat silin jua. Berarti abah kada adil. Mapa? Abahnya ngarannya ini bukan adil. Enak aja, mulai menabas siapa, nang meduti siapa, nang nuker siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan ada, nyaman aja berpandang macam-macam. Mati sudah dipadahkan, jangan menukar tanah rumah aja, nang permulaan ditukar tanah gasan kubur seorang sakula wargaan, supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa yuhibbuna dur wa yansawnal kubur. Mau utamakan tanah bangunan, ada ingat menukar tanah jagar pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, hum bura'u minni wa ana bari'u minhum. Orang itu melepaskan diri dari aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kayak abah nukar tanah kubur mulai di sini sampai ke sini gasan 10 wargaan. Limbah itu bahagian awal di antaranya yang di dalam regol nang wasabiqunal awwalun minal muhajirin ini itu disiapkan sabaris muat 8 orang. Lamun sudah sebuah rumah ini dapat 8 dibuatnya 8 sudah ada kawal lagi tuh masuk. Pas sudah untuk 8 nikung sabaris. Kalau kau mengajar ini belum terpulang di higanya nyaman aja, enak aja. Apalagi sudah aku belak-belak kan ini bapandar udah. Karena apa banyak mana jamaah ditukarkan pulang di sana di ngarani muhibbin ngarannya. Aku nang menukarkan lawan 2 ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah silin semuanya dikumpulkan ditukari baakat dan tulang minta bagikan warisannya sebab Haji Karim ampun tanahnya mati di si bini 2 anak banyak dibagikannya semuanya selesai minta itu berhubung seorang perlu jual duit dijual itu lalu sekian panjang sekian lebar dijual lawan orang yang hendak bisi alkaf di sana baujung sedikit. Kenapa jadi baujung? Hendak nukar nang lain ulang tambahannya sebab sahabat pada mungkin berkurang bertambah aja. Itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku itu menyiapkan gasan kekawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah sekarang habis alkahnya sudah, biar kita hendak menukar di sana ada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada orang Jawa sikong, orang Amun Tayi sikong. Sekarang orang Amun Tayinya kada ada lagi, orang Jawa-nya kada ada lagi. Lalu kada ada nang maharagu menjaga di sana, maka oleh sebab itu kasihan orang nang bisi alkah di sana. Banyak diisi orang lain yang mati kada ketahuan. Ini nang berat-beratnya, kenapa jadi bacaan di alkah orang? Maka setiap yang bisi alkah di sana ada surat tandainya bisi.
bahari diatur nyawa anwe tukang tabuk di sana. Apabila ada orang membawa surat ini berarti bujur miliknya. Diupah pulang lah menuju kuburan ini. Pada kegampangan tak mulai kan. Wajah ini aku sudah bana mati sudah jadi ketika kawan apa itu lagi gawian. Cuma menyampaikan dengan montong aja kalau kena awak lagi. Menduiti orang menjaga itu, orang membalas diri kubur jaga kada kawal lagi sabuk aku ini duit perlu jaga bawa obat cuci darah dan lainnya. Jadi sudah jauh Haji Awi tuhuk yang surahnya Ajawi tahu mana tuhuk yang limpat pada kemampuan mau urus masyarakat ini Ajawi jangan tapi enggak juga lagi dia sudah dia Ajawi itu ini tahu mana kan mulai dari merasa-rasanya ada ikhlas juga mau urus ini tuh ya kan duitnya ya kan awaknya pikirannya ada ikhlas juga. Cuma nyaman bang kurang tak nyaman nang 17 buah rumah ada sudah sabaris di 8 ikong jadi nyamannya ada nang mati buatnya situ tertinggal 8 aja lamun sebuah rumah nang di dalam regolnya sebuah rumah orangnya bertiga tiga kelompok beberapa aja bertiga ada 4 kayaknya artinya 10 20 30 40 sebuah rumah umpama ada begaduh juga pokoknya jatahnya hanya 8 ikong lawan regolnya apaan asal usulnya mas kalian utan lalu sini asal usulnya kada gampang nang bekerja keras siang malam taurikan utuh pandi itu lah Haji Said nah lawan dulah Ajawi bertiga itu kan tak nang utan nabak di sini asalnya bertiga itu tak lalu jadi kampung kayak ini lalu Haji Awi ada kesalahannya diungkai-ungkai, dulah ada kesalahan diungkai-ungkai, utuh pandi ada kesalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia kesalahan lawan kebagusannya ditimbang, apabila banyak yang bagus surga ada manusia ini 1000 kebaikannya, 1 kesalahannya hilang nang 1000 manusia. Orang hendak melihat manusia itu nang kebaikannya berapa, kesalahannya berapa, kesalahannya itu berapa, kebujurannya berapa. Mun sama bujur lawan salah surga itu Tuhan mengatur. Apalagi tak banyak nang bujur nang pada bujurnya. Ini kada panas setahun hujan setitik. Kebaikan orang saling berkaitan. Mbak ada kesalahan sedikit aja, mumah lalu aja di bebas. Mun aku kada apa lagi ini kan insyaallah aja apa. Sebab tasbir sabran jamila umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi gitu. Mun dokter betapun ada keluhan apa? Kada ada. Apabila bapak dah keluhan, bertambah obat. Ya kalau obat itu ini, anak membayar keren, seorang duitnya. Itu nang kayak itu dah sebahagian dokter penyembuhan pang. Ini ada keluhan apa ada di situ. Ini nabah minggu-minggu sudah kalau pengkabinan sakit kami ada. Bisa aku bapak dalam dokter ada kami aja periksa aja OSG. Itu sudah kalau maka itu caranya prostat dia penyakit tulang tuhanan tertutup pengamihan jadi dimanfaatkannya kalau sudah nyata prostat itu kan diperiksa nyata prostat dimanfaat dioperasi inyalah membayar pemeriksaan inyalah membayar operasi sorong juga cucuk nebala kadang mengatakan nih guru ini berdagang kada bahuma kada apa kada itulah sudah kadang menghapus hari tapi tak tujuh coba rasakan nih kan seminggu kada bakal mana rasanya
tema Pak hari-hari. Sedangkan tugas tetap seminggu 3 kali, Sabtu, Kamis, Minggu. Walaupun keadaan hari-hari sepecah merantau. Nah, Pak, ini na pulang pinggang nah ya kesta ngarannya di pinggang ini marantan sama lawan bisul nang hendak mangkot nana. Itu kestanya itu udah anu menyatu dengan 2 ginjal. Udah. Luar angkasa sakitnya adalah batungging-tungging nak mencari nyaman. Sekulawargaan aku kada ada penyakit kista aku jadi kok di bari Tuhan. Kista ini menurut dokter belum ada obatnya sebab belum diketahui penyebabnya. Dan ini mulai proses kejadian anak dalam tarot beimberon penyakit kita. Ngarannya penyakit pembawaan, bukan pendatang lain pendatang. Udah. Bakantut pada mau juga, darah udah 5 hari kasih kantut. Coba ikan pikirkan pada bakantut 5 hari, nangkai mata. Untung beriga masih mau. Oh, ya. Ada jual lagi kantut ke atas. Padahal kayak ini nah dipentingkan benar. Nengaran Rasulullah SAW itu membacakan kitab. Wa yu'allimuhumul kitab. Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingkan nang ini walaupun seorang kalau dokter memadakan istirahat saja sudah. Jawabanku nang jadi bu obat ini gasan meneruskan wa yu'allimuhumul kitab itu jadi bu obat. Ya kakak dan yu'allimuhumul kitab tapi perlu bu obat lagi lebih baik mati aja. Asalah lebih baik kawin. Ikam tahu orang cuci darah orang cuci darah itu bisa ampihnya cuci darahnya. Penyebabnya salah satu dari 3. Pertama dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bengkak pada kawal lagi dipakai mesin. Lama dipakai mesin mati. Jadi dokter nanti kalau usah cuci darah lagi. Nang kada paham kurang tuh baik penyakitnya kadinya bang ada kawal lagi diobati lawan mesin jantungnya bangkak pecah jantungnya mati berarti dokter nang cuci darah memang memati inya indah mati orang jadi jinya kada usah lagi cuci darah sebutin penyebab ampih. Nang kedua jadi ampih cuci darah tahulah karena darahnya itu tensinya turun 60/50 misalnya ada kalau dicuci lagi mati orang itu jadi dinyatakan hampir cuci darah dianggap oleh orang lain kawa aja orang cuci darah baik penyakitnya jadi kada lagi bukan karena itu. Nang ketiga jantungnya kuat darahnya normal kenapa jadi hampir duit pada mayu. Dimakaikan duit kada mayu ulah warga kada menulungi membayar ya kan kalau pang betatorokan kalau warga kada kalau pang tetangga nang bisi motor banyak-banyak menulungi kada juga dimapa seorang diri limbahnya sehat orang nang merabutakan kesehatannya limbahnya garing dibiarakannya seorang nggak usah. Tapi ujarku tadi semuanya kejadian dari Allah nang merubah Allah juga. Oleh sebab itu kembalilah kepada Allah saja. Jangan memikirkan makhluk demikian tasalahkan dan makhluk. Karena tamamai dan makhluk. Padahal orangnya la yadur wa la yanfa juga. Lam yuharrik wa lam yusakkin juga orangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, lawan Tuhan nyaman benar. Apalagi Tuhan apabila ada dipintai sarek, apabila dipintai imung,
Manusia apabila kada dipintai imong, apabila dipintai marangot. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Iya, jadi aku nih kada keluar lagi batis pada rumah, kecuali ke rumah sakit lawan kalanggar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis berjalan. Langgar jagar membawa seorang ke surga. Rumah sakit gasan seorang kawa kalanggar. Mbah cuci darah di rumah sakit kawa kalanggar. Itu yang gunakan batis sudah. Nasi ikam-ikam pang dipadahkan sudah. Ini masanya di rumah aja, jangan sampai ketujuh berjalanan. Ini masanya sudah berdiam, jangan sampai ketujuh lagi berceramah. Sudah dipadahkan, ikamnya dipadahi sudah. Tapi ikamnya ketujuh berjalanan, ketujuh berceramah, ikamnya kada maasi ngarannya. Sudah dipadahkan, apabila kada maasi dalam perguruan, anak setan. Sudah kalau? Nah orang mengajar menggunakan itu anak setan. Teruskan dami. Bupati sudah dipadahi, kepala Kodim sudah dipadahi, Kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kepala DPR sudah dipadahi. Mengaji agama, umpat kader di pengajian agama. Jangan waktu habis mengurus dunia aja, isi seminggu sekali, hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai maghrib sudah, limbah maghrib boleh, sebab ketujuan orang pemulutan biar aja nang penting mengaji ini nah. Dokter-dokteran di kiau diberi macam-macam itu supaya mengaji di sini lah. Nah, mbah tugas anyar datang, mbah ada tugas kada datang lagi udah. Ngalih banar kambing ini diurus layak banar. Bukan mengaji lawan aku, kadang nang dibaca kitab berarti mengaji lawan aku mengarang kitab. Ya kalau aku nang menyusun mengarangnya boleh jadi mengaji lawan aku mengarangnya. Kita supaya ikhlas yang maknanya taberi minal hauli wal quwwah pakai kitab. Jadi kalau berkitab berarti kita termasuk murid juga oleh yang mengarang kitab. Tidak ada merasa menggurui lawan orang. Si orang ini kan ada merasa berguru juga pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ ada takabur, ada kenapa ada asal berkitab. Matinya Nabi Muhammad wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu ijtima' tadi namanya bujur ijtima'. Jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang baca ramah tanpa kitab. Artinya mun hendak juga baca kitab. Qala al-mu'allif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat. Jangan lagi sudah, apalagi kita itu bertabligh berceramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tetapi di tanah. Tanahnya itu pulang lapangan gasan orang main golok atau orang sepak bola. Hari ini mulai Beritu Putra main. Minta sembahyang hajat kan Beritu Putra lawan aku supaya menang. Guru nanggaran disuruhnya mendoakan inya sepak bola cocok benar. Kadahapun dan doakan tebak jamaah selawat handap. Kasihan Datuk Basirih, Habib Hamid Basirih itu nak ampun apa wilayah di Banjar, kasihan. Repot silin mengurus anak buah silin. Datuk Alham Payang mengurus Martapura ini repot juga. Wilayah masing-masing, kawalian itu kan masing-masing. Ini mau urus di sini, ini mau urus di sini, bagus tuh. Tapinya berbagi nyaman aja. Kalau Banjar, Habib Hamid ampun urusan Martapura, Datuk Kalampayan ampun urusan kita. Di mana? Di Martapura berarti kita termasuk naungan payung Datuk Kalampayan. Kenapa seorang nang benawang paharapnya
Saiyanya dari kalampayanya, inggan mana janggut, lawan Usama aja sudah handap janggut kalau Usama Ben Laden. Bersombong-sombong di kampung orang, di daerah orang, daerah Datuk Kalampayang ni tahu kan? Baadat-adat ng Datuk Kalampayang. Inilah satu aja kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang belum ada pun didatangkannya. Coba sugih dunia akhirat kalau orang menyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari orang, umpan dibari orang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalo, datang maling, nya orangnya kada syukur lawan Tuhan. Melihat maling, oh ayamnya ada, intalonya ada, diambilnya umahnya, ditinggalinya surat. Sekarang ya umahnya aku ambil, lamun anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Selama inya belum ganal, harap doakan dulu. Wassalam, ujar maling. Paham juga kata? Amunnya kada syukur lawan Tuhan. Wala in kafartum inna adabi la syadid. Mengkada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kada diunjuk-juk sama sekali. Jadi saya rugi banget. Mengkada syukur dan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua. Nang kada bisa bersyukur dan Tuhan, jadi kayak ini hidup sakitnya. Salawat yang kemal, sempurna, beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi SAW dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad SAW dan semua keluarga Sidin, termasuk bini Sidin, keluarga juga. Kemudian segala sahabat Sidin, orang mana aja. Salman Farisi kan orang Paris. Ya kalau Paris itu apa yang ini kan Perancis. Ujar Nabi Salman minna ahlul bait. Bermula Salman ini kula warga undaknya padahal orang Perancis. Kalau pang keturunan Sayyidina Hasan Husain ada, si Salman ini orang Perancis. Tapi ujar Nabi ahlul bait undaknya. Jadi kedudukan ahli bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahli bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukkan kamari. Padahal kan ada turunan Hasan Husain radhiyallahu anhu. Segala sahabat Nabi minta segala. Ingatkan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi ngarannya mazhab Syiah. Syiah itu sekali aja, Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar dihinanya. Biasa Syiah ini kalau yang memakai kopiah hilang, surbannya hilang. Itu biasa kan. Hati-hati kan tak. Lamun nyebab kawinan, kada mahar-maharan, kada saksi-saksian, kada wali-walian. Hati-hati benar kita di Martapurani sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha, lamun masuk nang bubuhan pendatang nang Syiah nih, lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mendiamakan ke rumah inya guring. Mungkin pulang nang si anak bujang mengabinakan lawan inya. Padahal Syiah nang memadahkan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati, kada ada lagi orangnya nang menahan-nahanakan orang sudah matian. Habib Anis Solo Daur juga masalah Syiah nih. Jakarta Abud juga masalah Syiah nih. Hanya maka di sini kada abud-abud bang yang belum ada. Mudahan aja kan jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih perlu banget mengaji nang Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan sampai terumpat-umpat mazhab nang sesat nang bid'ah itu.
Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca surat Kamilah, bersama-sama lamun nang salongonan sampai malam apa mamalakan. Aku minta ahli kil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad-din dan seterusnya. Masa orang banyak mungkin sikung-ikung kada kabul aminnya. Apalagi nang mengarang amin banyak. Kita buka ke Tuhan aja sudah, kita lima belum. Kita ini dizalim orang segenap segi kita ini dizalim orang. Jadi kita buka lawan Tuhan, mazlumun fantasir. Rabbi inni maghdubun fantasir. Kada perlu kita berdemo-demoan macam-macam, kada perlu kuria awak disapui lawan macam-macam itu lawan ter lawan itu lawan ini pura-pura napa mati di dalam tanduan. Nah apa juga itu bini-bini laki-laki betopeng, bini-bini berdua betopeng, bini-bini berdua duduk betopeng. Nang sebutin topengnya Megawati, tulisannya di situ napa artinya anak raja dan namanya Putri Rajawati. Putri kan anak raja. Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisahnya Hamjahas kenapa? Raden Hamjahas dia. Lu datangnya ini kisah orang susah mana. Selawar berabi-rabit kita mendatangi lawan lawan abah mah. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka amjam kemiskinan kada kau makan kada kau guring. Ka itu bademu di mapa dia. Kasihan Hamjahas lawan apa? Lawan anak Megawati waktu menonton itu kada guring. Waktu menonton kan kau guring kan waktu menonton. Ada usaha kalau Tuhan aja inya kada kawa juga mau obah kawal aja mau obah. Mun inya kawa mau obah bisa kudrat inya. Munyak dari sekudrat juga ada kita lawan Tuhan aja. Dan yang penting lawan kita nang kalah itu bukan orang kita. Kenapa jadi hakon? Balaki orang yang kaya itu hakonnya. Mencegah laki kita menyakiti lawan bini. Kenapa jadi hakon? Balaki lawan menyakiti. Tapi pilih lurus. Kada menyakiti, menyamani aja taliyoy. Kada satu dunia menyalahkan orang, padahal sebenarnya sorong salah pilih. Nang dipilih itu orang ngasih amanah, tabligh, patona. Lain dari nang empat ini jangan dipilih. Sudah disampaikan. Kenapa memilih nang manusia nang? Ide katana tabalik katana apa? Ide amanah tabalik katana. Orang sidik amanah tabalik katana. Inya kada ide amanah tabalik katana. Pada sakit orang sudah ada aja Rasulullah